ho nào ho soan ho Jesus ma tok tok dongan ni urupan naho apulan naho tungsona do di dangung naho nang dao tahe si tujuan mi dang mau to astusi di pai maho tomuon naho tusona do di lambung naho dang mau to astusi di pai maho tomuon naho tungsona do di lambung naho pai maho tomuon naho tungsona do di lambung naho tungsona